Vélinda er leiðslan sem liggur úr munni og niður í maga. Við reynum aðeins að tekna þetta ef við gefum okkur að munnurinn og tennurnar séu hér. Þá liggur þetta hérna í kok og í barkakýlið þar sem að leiðslan liggur í tvennt eða skiptist í tvennt. Þetta er sem sagt barkakýli hérna. Þegar við kyngjum þá lokar barkakýlið kallað barkaspelt hérna fyrir barkan þannig að maturinn þegar við kyngjum hann fer niður í maga, niður vélindað. Vélindað er lind, það lokast þegar við erum ekki að kyngja en það eru þunnir sléttir vöðvar utan á því sem að ýta matnum niður og niður í maga. Við getum þess vegna kyngt þó við séum á hvolfi. Því að vöðvarnir ýta matnum alltaf niður í maga, alveg sama hvernig líkaminn snýr, hvort við liggjum eða það er hins vegar ekkert einfalt mál að drekka vökva þurrum á hvolfið, þannig getur auðvitað að farið upp í nefi þess átt. Barkinn hins vegar sem er hérna megin, hann er, leggst ekki saman, hann er alltaf opinn en hann endin á honum hérna lokast þegar við kyngjum en þess á milli er hann opinn svo við getum andað.